Tervist, head saate vaatajad! Käes on järjekordne saade ja tänase saate nimeks on päevasündmus. Ja miks päevasündmus? Aga sellepärast, et kui te lähete täna Kaarsilla peale, siis sinna, ma ei tea, kas riputatakse, oleneb, mis kell te seda saadet vaatate, või on juba riputatud 25 kaasava eelarve ideed, ettepanekut, mille üle saab hakata hääletama esimesest kuni 7. oktoobrini. Nii et head saatevaatajad ja tartlased, minge Kaarsilla peale, vaadake üle, mis on sinna üles riputatud, mille poolt saab hääletada. Ma ei tea, vastu vist ei saa hääletada, aga selleks, et arutada nendel teemadel ja et teid oleks lihtsam teha otsuseid seekord, aga ka järgmistel aastatel pakkuda välja ise ideid nende poolt hääletada, et ühiselt midagi head ära teha, selleks ma olen saatesse kutsunud Kirill Avdejevi ja Ismail Mirzojevi. Tervist! Kirill, võib-olla ma alustan sinust. Räägi paari sõnaga, kes sa oled ja miks sa siin oled täna? Ma olen noor ettevõtja, Tartu Keskerakonda juhatuse liige ja aktiivne kodanik. Ja meil Ismailiga oli selline idee, et see aasta proovime presenteerida meie ideed. Et kuidas saaks Tartus muuta kergliikluste vahendite liikumine. Paremaks ja efektiivsemaks. Ja. Selge. Okei, tuleme selle juurde tagasi, aga võib-olla Ismail, räägi nendele, kes ei tea asjast väga palju. Ma ütlen, mina ka ei tea, ma ei ole osalenud kunagi. Ma lihtsalt tean, et selline projekt on, et kaasa veelarve. Mis see on ja kui kaua see üldse Tartus nagu kestnud on? Kaasa veelarve esimene nii-öelda hääletus või esimene nagu siuke ideena tuli välja 2013, et see on Euroopa riikides, Euroopa linnades on see väga tuntud praktika, et kus siis pannakse mingisugune summa eelarvest nii-öelda rahva valikuks, et rahvas ise teeks valiku, rahvas ise mõtleks välja mingisuguse idee ja siis teostab seda muidugi linn, et rahva poolt on idee ja siis rahvas ka hääletab nende ideede poolt. Et iga aasta on siis erinevat moodi olnud, et kas neid ideid on palju või vähe olnud. Et kui mu nüüd mälu ei peta, siis esimene 2013 oli see summa äkki 140 000. Ja nüüd on seda järjest nagu tõstetud kõrgemaks. Et see aasta on see 200 000 eurot. Ja iga nii-öelda kaks esimest ideed, mis pääsevad nagu lõppfinaali ja rahvas valib esimeseks ja teiseks. 200 000 siis ühe projekti kohta, idee ei, kohta? Ei, 200 000 on pooleks. Pooleks. Et 100 000 on ühe idee eest. Et 200 000 on see rahakott kokku, et mida nii-öelda jagatakse praegu. Ja inimesed on siis avaldanud oma arvamust ja seal oli päris palju ideid. Et kõigepealt sõelamine käib nii, et kõigepealt vaatavad neid ideid komisjon, kas need on teostatavad. Ja üheks nii-öelda kriteeriumiks on see, et see idee peab olema teostatud ühe aastaga. Ja siis 2022 peab see idee olema teostatud, et ei saa panna mingisugust hästi laiali valguvat ideed, et nad nagu läbi aastata, vaid ühe aastaga peab olema see valmis, peab olema hästi materiaalne, et see on tehtud. Kompaktne värk. Ja samuti ei tohi olla ka siukest asja, et tulevikus selle idee nii-öelda ülalpidamiseks peaks linnavalitsus veel raha välja panema. Et nad teevad selle asja ära, panevad selle kuskile paika ja siis ta peaks seal olema. No siin on erinevad ideid pakutud, näiteks, ma ei tea, pingid kuskile või mingisugused veel parandused linnaruumis ja nii edasi, et erinevad ideid on. Kirill, sa oskad selgitada võib-olla, et käiakse ideed välja, noh praegu ka sinna Kaarsilla peale pannakse üles või on pandud üles juba, saab hakata 1.–7. oktoobrini hääletama, see on vist siis internetikeskkonnas või kus? Jah, see oli internetis. Seal on ID-kaardiga vist sisse logida. Ja hääletada saavad tartlased või kõik? Siin ma jään. Tartlased ainult, jah. Tartlased, et selleks, et hääletada, peaks olema sisse kirjutatud nagu ka KOV valimistel, et need, kes ei ole veel sisse kirjutanud, et on natukene veel aega, et ennast sisse kirjutada Tartusse, et siis saada valida nende ideede vahel. Väga õige. Aga nüüd ütleme, kes otsustab seda? Kui on, ütleme, valikud tehtud, kes siis üle vaatab? No seal oli selline reegel, et kes saab kõige rohkem hääli, see võidabki põhimõtteliselt. Esimesed kaks ja siis võetakse ja hakatakse teostama. Aga kui kiiresti need asjad ära teostatakse, kuidas see praktika siia maani olnud on? No see on kõik sõltub linnavalitsusest pigem. Ja, aasta jooksul kindlasti. Aga on siin nagu olnud mingisuguseid silmapaistvaid ideid ka, mis on nagu teostatud?
No eelmisel aastal vist oli staadion, jalgpallistaadion ERMi juures. Et vist sai tehtud ka. Jah. Aga kindlasti on nagu selliseid asju, mida nagu teostatud ei ole, et on mingid head ideed välja käidud, aga ei ole. Et kas tahate sellest? Üks ideedest, mis mul kohe tuleb meelde, on see 2015 aasta oli selline idee, mis sai hästi palju toetust, ehk siis linna rahvas arvas, et ikkagi Tartus võiks olla multifunktsionaalne linnahall. Ja siis nad said selle nagu rahastuse, et siis nad said rahastuse mitte selle linnahalli ehitamiseks on ju 150 000, vaid et seda eskiisi teha ja planeerida, et kus see nagu kõige paremini sobituks. Ne. Ja seal olidki nagu nii-öelda kaks võitjat. Üks oli siis Roosi tänavale, et siis see tee, mis viib nii-öelda Ermini, linnast Ermini, et sinna tee peale suur linnahall. Kogu maksumus oli äkki mingi 48 miljonit, arvutati välja. Ja siis seal oli kaks erinevat nii-öelda eskiisi või kaks erinevat plaani, et kuidas see võiks olla. Et üks oli see nagu Tartu Areena, mida nimetatakse praegu, ja siis ta pidi tulema nii-öelda kahetasandiline. Et nad võtsid selle projekti kuskilt Soomest ja kahetasandiline siis nii-öelda, et sa said põhimõtteliselt ühe tasandi ära võtta ja siis tuli nagu hästi suur siuke, hästi suur saal. Ja kui sa tahtsid kaks erinevat üritust teha, siis oli nii-öelda plate vahele ja siis kaks esimene teisel korrusel on siis nii-öelda siukesed suured saalid, kus saab nii-öelda üritusi teha, et kas suuremaid kontserteid, suuremaid mingisuguseid võistlusi ja nii edasi. Ja linna rahvale meeldis see idee ja nad hääletasid selle poolt ja tulid ka need eskiisid asjad valmis, aga miski pärast linnavõim arvas, et seda ei ole mõistlik teha. Kuigi praegu me saame ka Sükule palju rohkem rahastust on ja me saame 60 miljonit, et põhimõtteliselt saaks ju ehitada selle suure linnahalli, millel on juba nii-öelda plaanid, eskiisid, kõik asjad olemas ja linna rahvas ka tahtis seda. Et see on nagu võib-olla näitab seda, et see kaasav eelarve tegelikult näitab ka rahva tahet. Jah, kindlasti. Rahva tahet mingil määral. Muidugi kaasavas eelarvest nad nüüd on nagu piiranud seda kõike, nagu ma ütlesin sulle, et nüüd on see, et see peab olema hästi materiaalne, et põhimõtteliselt teeme selle teekorda ja teeme seal võib-olla tiigikorda, et ei saa siukest globaalset nii-öelda eskiisplaane panna. Et siis too hetk oligi nagu nii-öelda linnavalitsus põhimõtteliselt lasigi endale jalga sellega, et nad lasid selle idee läbi, on ju, rahvas hääletas, see sai populaarseks, on ju, ja nüüd lõpuks nagu teostust ei ole, et tegid eskiisi küll, raha sai kulutatud sellest potist, on ju, aga tegelikult mis edasi, et nad jätavadki selle unarusse ja unarusse nad jätavad põhimõtteliselt sellepärast, et see ei ole nende idee ja see on minu arust nagu väär, nagu päris paljud teed, et senikaua, kuni meie ei ole võimul, meie minister ei saa linti läbi lõigata, meie seda ei tee. No ütleme nii, et see on madal. Ja et me peaksime nagu mõtlema ikkagi, mis on nagu tartlaste tahe ja ma arvan, tolle ideega oligi tartlaste tahe, et Tartus on seda suurt multifunktsionaalset linnahalli vaja, et nad saaksid nii-öelda nautida neid üritusi, tooksid siia mingisuguseid turiste ja muid asju, sest kõik teenivad ju seal pead. Ka meie, et mina ei pea siis sõitma Tallinnasse mingisugust kontsertit vaatama, ma saan siin Tartus, ma jalutan, ma lähen rattaga, räägime rohelisest linnast vaatainiasest, et see on üks juhuke idee, mis jäi nagu nii-öelda südant kriipima. Selge. Aga sa rääksid siin selle aasta heast ideest, võib-olla siis tutvustad nüüd natukene pikemalt ja põhjalikumalt. No ta ei ole selle aasta idee, ta oli ka eelmisel aastal, aga lihtsalt jah, ta on minu meelest üks sellist tugevamast, et see on pingid. Mm-hmm. Et Tartu, seal ei ole terve linn, vaid Tartu kesklinn, et oleks rohkem pinge, kus saab istuda, nautida. Jah. Ja. See kõlab hästi. See kõlab hästi. Ja. Aga nüüd kergliiklusteede koha pealt. No see on jah, see on meie poolne idee ja nagu ongi, et Tartus on suht tihe kergliiklust vahendite liiklus ja teed ei vasta, mõned teed ei vasta siia maani nõutele, et kuskilt on suured kiviääred, kuskilt on aukud, on märkmata, kus on jalakeie osa, kus on jalgratta osa ja seda on vaja parandada kindlasti. Mis see idee või ettepanek täpselt on? Kuidas see nagu sõnastatud või formuleeritud on? See on nii, et kuna me ei ole eksperdid, siis me ei tea, millised teed on vaja esimesena korda teha.
et meil oli lihtsalt pakutud, et on vaja üle vaadata need teed, on vaja üle vaadata kiväred, et need, mis on halva seisukorras, need on vaja esialgselt ära teha. Ja samas meil oli ka see, et kesklinnas puudub laadimisjaam. Mm-hmm. Et selline laadimisjaam, kus saaks tõuksi laadida, jalgratta, et see oleks ka tasuline. Mm-hmm. Sest praegu, kui sa tuled kesklinna ja sul tuled jalgrattaga, sul on elektriline jalgratas isiklik. Et ja kui ta läheb tühjaks, siis noh... Noh, ega ei olegi kuskil laadida. Jah. Nii ta on. Et ainult kui küsid kohvikus kuskilt, aga jah, kindlasti ka ei ole. No jah, mina tulin ükskord töö juurde, laadisin töö juures, aga keegil ei ole seda võimalust niimoodi. Jah. Aga ta peab kindlasti olema selline, et oleks turvaline, et jah, et kas videovalve näiteks. No absoluutselt, et lähed ära ja võid kindel olla, tagasi tuled, on ikka aku olemas. Jah. See on siis üks 25 ideest, nagu ma aru saan, mis ka üles ributatakse. Mm-hmm, ja siis põhimõtteliselt saab selle poolt hääletada. Mis veel lisada? Me vaatasime, et on siuke asi nagu kaasav eelarve on ja enne seda nagu suvel, noh, meil tuli ju see rattaringlus on ju, tark, noh, see elektriratas on ju, tark ratas, et sellega saab ringi sõita ja räägime sellest, et meil on roheline linn ja nii edasi. Ja mina olen üks nendest inimestest, kes hakkas võib-olla, kunagi kui ma väike olin, siis ma sõitsin nagu rattaga ringi on ju, ja siis kui ma nagu vanemaks sain, siis noh, kuidagi nagu muutus elu rohkem nagu auto peale, võib-olla jala, auto ja ratast nagu mul, no ma ei ostnud seda ratast, ma ei mõelnud, et mul on ratast vaja ja ei olnudki nagu vajadust rattale, noh, ma elasin veel korter majas, et siis ma oleks pidanud mõtlema, kus ma seda ratast pargiin ja nii edasi. Ja siis tuli nagu väga, väga hea siuke asi nagu rattaringlus ja algust oli isegi tasuta, et noh, kui on tasuta, siis miks mitte proovida. Ja siis kui me hakkasime nagu abikaasaga nendega mööda linna nagu sõitma, siis me nagu mingi hetk nagu märkasime, et sa ei saa punktist A punkti B liigelda ilma selleta, et sa nagu kedagi ohustad või isegi ennast ohustad. Ja varem, kui ma olen autojuht, on ju, et ma olen alates 18. Ma olen autojuht, on ju, ja ma kogu aeg mõtlesin, miks need ratturid sõidavad keset sõiduteed ja seavad ohtu ennast ja mind. Sest minu jaoks on see ka ju nagu siuke hästi ärev olukord. Ma kardan, et ta võib kukkuda mulle auto ette. Kui ta kukkub, on ju, siis jällegi, noh, ma võin, noh, kõige hullem on see, et ta sureb ära seal, on ju. Aga noh, ikkagi see on šokk minu jaoks, on ju, ja ka ratturi jaoks ja nii edasi. Eriti kui lapsed sõidavad. Ja siis, kui ma hakkasin ise sõitma rattaga, siis ma sain aru. Nad sõidavadki tee peal sellepärast, et kergliiklusteed ei ole korras. See ongi see probleem. Probleem ei ole selles, et nad lihtsalt tahavad sõita auto tee peal. Probleem on selles, et nende tee ei ole korras ja nad liiguvadki siia nii-öelda sõidu tee peale. Ja üldjuhul ongi nagu miski pärast nagu siuke aru saam olnud inimestel, et me peame kuidagi nagu autoteid kärpima, nagu nii-öelda sõiduauto juhiks nagu ebamugavaks muutma selle sõidu. Ma ei arva nii, sest mul on väiksed lapsed, mul on kaks väikest last, keda on vaja viia lasteaeda vanaema juurde ja siis ma pean jõudma veel tööle. Õige. Ja. Ma ei suuda seda rattaga teha. Ma ütlesin lausa, et ma elan Tamme linnas, mul laps käib ropkas, käib lastaajas. Ropkas elab ka vanaema, ma pean lapse viima ropkasse lastaajada, ropkasse vanaema juurde, teise lapse on ju, naise viima kooli ja siis ma pean sõitma veel tööle. Mis kell ma pean siis ärkama? Kas ma pean kell 5 hommikul ärkama? Tead, aga alati, kui mina olen kriitikat teinud, et noh, et liiklus on muudatud kuidagi viletsaks, et noh, pannakse, tehakse neid, kui oled imelik ringteid, kus on munakivi, eks ole, tagasi 19. sajandisse sellega, eks ole, kuigi on 21. sajand, siis pannakse neid, kui tõkendeid, eks ole, sinna muudatakse teed kitsamaks ja siis vähendatakse liikluskiirust, noh, kellegi turvalisus huvides väidetavalt. Ja siis, kui ma ütlen seda, et nagu, noh, võiks ju muuta niimoodi, et sujuv oleks see liiklus, siis alati on kriitika osade puhul vähemalt niimoodi. Paljud saavad aru muidugi, aga osad on ikka sellised vingu, kes ütled niimoodi, aga noh, hakka siis varem sõitma. Aga kui kõik hakkavad varem sõitma, siis tuleb hakata mul ju veel varem sõitma. Lõpuks tulebki kell 2 öösel üles tõusta, et kell 8 kooli saada. Nii on. Üks ideedest mul tuli nüüd meelde, et kui me käisime Kirilliga nii-öelda aruteludel, et see protsess on ikkagi nii, et alguses valib ikkagi komisjon välja need ideed, mis edasi saavad, et see 25 ideed on nagu sõelatud ideed. Ja siis seal oli ka arutelu ja arutelus siis oli üks idee välja pakutud, et tekitame pünnised. Ja pünnised näevad välja siis nii, et nad tahavad sellele tähe tänavale, mis on seal, kus on see Barlova,
et seal sõidetakse liiga kiiresti. Seal on, ma ei mäleta, äkki seal on 30 märk üldse, et seal ja seal on igal pool parema käe reegel, et põhimõtteliselt seal nagu puht füüsiliselt sa ei saa seal kiiresti sõita, siis kui sa sõidad kiiresti, siis tähendab see, sa ei vaata paremale, siis sa võid nagu avariid tekitada ja ükski nagu normaalne ennast lugupidav nii-öelda auto üks siukest asja ei tee. Ja nemad tahavad siis sinna Barlova juurde igale poole pünniseid tekitada, mis on pünnised siis näevad välja nii, et nad ulatuvad nii-öelda tee peale välja, et saabki ainult üks auto nii-öelda välja sõita ja põhimõtteliselt on igalt poolt nagu hästi kitsas. Ja inimestel, kui on kitsas, on siis nagu tõmbad tahes tahtmata nagu selle kiiruse mahana. No muidugi seal on veel autopark, pargivad ka ju seal tee peal, et seal ongi juba kitsas. Aga noh, et siuke nagu mõtlemisviis, et kuidagi nagu tekitame hästi ebamugavaks autojuhile. Selle tee. Aga samas meil autojuhid on ka bussijuhid. Meil on ju need autod, mis teenindavad. Ja kiirabi autojuhid. Ja kiirabi autojuhid ja siis tuletõrje autojuhid. Et mina olen selle arvamusel, et me peame tekitama paremad olud kergliiklusvahenditele. Mida paremaks me muudame olud kergliiklusvahenditele, ja siis kergliiklus teed teeme korda, jalakäija teed teeme korda, laadimispunktid, tõstame madalale need igasugused äärekivid, mis on praegu kõrged, nii et sa põhimõtteliselt ratta pealt sa pead maha tulema, sest kui sa sõidad vastu seda äärekivi, siis sa kukud maha. Ja noh, tänapäeval meil on ju hästi popi trendiks läinud need elektritõuksid, mis on ka väga, väga hea lahendus, mulle nagu täiesti meeldib. See, et inimest ei oska mõni kasutada seda. Me peame natukene seda kultuuri juurutama, et see ei ole nii, et üle päeva me muudame mingisugust arusaama mingist asjast. Et see tuleb nagu järjest. Me peame natukene ootama seda aega ja mingi, et inimesed saavad aru, et tegelikult elektritõukerattad ei ole selleks, et lõhkuda neid ja samamoodi ka linnajalgrattad. Et jah, et ma arvan, et me peaksime rohkemgi keskenduma sellele, et me anname präänikut inimesele. Kui ta kasutab seda jalgratast, tal on parem liigelda, tal on ohutum liigelda. Tallinnas näiteks, Tallinnat praegu laitakse selles, et nad joonistasid maha need punased asfaltteed. Ka meie esialgses plaanis oli see, et me pakkusime, et võiks nagu märgistada konkreetselt, sul on märgistatud, kas see on punane värv või roheline värv või kollane värv, see on juba nagu arutelu küsimus, on ju, mis sa tahad, et mõnes linnas on see, vaatasime mõnes... Vikerkaare värvi. Kas või, kui sulle meeldib. Aga selles mõttes, et linnades, kui sa lähed nagu Euroopa linnades, see on erinevat värvi kasutatud. Ja. On kasutatud rohelist, mis näitabki, et see on roheline tee, ehk siis kui sa sõidad nii-öelda jalgrattaga, siis sa sõidad roheliselt. Või siis on punane, mis on nagu silmale kohe näha, et see on jalgratta tee, et sina ei roni sõiduauto juhin sinna jalgratta teele. Tallinnas on natuke paar õnnetust juhtunud, aga see on aru saadav. Kui näiteks Rootsis kunagi mindi nii-öelda paremakäelisest autost vasakukäelise liikluse peale, siis noh, mis juhtus? Esimene päev oli hästi palju avariisid, inimesed olid harjunud selle, aga praegu toimub ka Tallinnas, et praegu tõmmati neil jalgratta teed, sellega läheb natukene aega, et inimesed harjuksid, et seal on jalgratta tee ja siis nad hakkavad neid nagu nii-öelda märkama rohkem. Grill, kas sa tahad midagi täiendada siin, oled vastu mõnele küsimusele või? No jah, ma olen põhimõtteliselt vastu, et on esitatud sellised ideed, kus tahavad pigem nagu teha nii, et autojuhtidel oleks keerulisem. Yeah. Mitte kindlasti see nagu, see ei vähenda probleemi, et sul seal autod kihutavad esiteks, kas see on nagu kontrollitud, kes seda kontrollis, kas seal on selline liiklus, kas seal ikka kihutavad nagu. Sest kui autojuhil on suht raske juhtida autot, siis noh, tekivadki need liiklusõnnetused. No nii. Kui see ongi ebamugav. Sest noh, tuleb arvestada ka sellega, et mitte ainult päevasal ajal sõidavad ka öösel ja ka võõrad sõidavad. Ja nemad ei tea ju vaata. Ja seal bussid sõidavad. See oligi ka, ma mäletan, üks Tartu linnavalitsusest oli ekspert, tema jah, ütles, et seal ka bussid sõidavad ja seal on praegu vähe ruumi, et sinna buss eriti ei mahu, no suht keeruline, aga kui sinna tulevad mingid kohvikud veel juurde, et mis siis juhtub? Sest vaata jah, ma siin aastaid tagasi, kui ma käisin Budapestist ka, noh, võõras inimene seal, ei oska öelda, öösel sõitsin ja noh, Tartus on ka, siin on selle Viljandi ringi peal ja on pannud need kivid nagu sõiduridade vahel. Minust see on just kõige lollakamaid asju sellepärast, et noh, sa sõidad lihtsalt auto kummi ju katki, ma Budapestis sõitsingi ja järgmine päev, siis pool päeva vahetasin seal kummi, rahvas vaatas, eks ole. Nii et noh, ma usun, et Tartus on ka need näited ja eriti kui tulevad võõrad, ei tahaks ju, et Tartu jääks meelde nagu sellega, et kuule, mulle juhtusin õnnetus nagu mingi lollake äärekivi pärast. Aga võib-olla midagi veel selle kergliiklusteede võrgu parandamise kohta, et miks inimene peaks hääletama selle poolt? No, sest praegu, kui me vaatame, iga teine
koolilaps sõitab tõuksiga. Ja. Ja ta teeb seda üksi. Vanemaid ei ole kõrval, kedagi teist ei ole kõrval. Ja ta peab kindlasti aru saama, et kus ta liikub. Kas, ja see ala peab olema ohutu tema jaoks. Et ta pigem valib kergliiklus teed, mitte sõiduteed. Mm-hmm. Kus on ka teised autod. Ja see juhtub vara hommikul. Ta liikub, okay, kui ta tuleb koolis tagasi, ja, siis liiklus on nii ja naa. Aga vara hommikul on suht tihe liiklus. On tihe. Ja. Ja ma saan aru, et noh, see teie idee sisuliselt on väga pikaajalise mõju. See tähendab seda, et noh, teie idee alustada selle probleemi tuvastamisega ja ülevaatamisega. Aga lõppkokkuvõttes me peaksime Tartus jõudma välja siis sellises olukorda, kus sõiduteed, rattateed ja ka ütleme siis kõnniteed on eraldatud niimoodi, et ei ole vaja kedagi kuskil piirata oma tee peal. Igaüks saab oma sõiduvahendiga või siis jalgsi sõita ilma, et ta teisega kokku puutuks ja sellega saavutame ka turvalisuse ja teistpidi ka nagu selle, et kuskil ei tee mingit kiiruse piirangud, näiteks jõuame normaalsel ajal kohale. Ja just nii. Nagu sina, Ismail, ütlesid siin, et piirangud ja asjad, eks ole. Et noh, sama asi on ju näiteks, kui laiendada kohvikutesse või kuskil üritustel COVID-i passi nõudmine. Ma isiklikult ei taha enam kohvikusse minna, isegi siis, kui mul oleks see COVID-i pass, sest ma ei viitsi, ma tahaks olla seal inkognito, ma lähen sööma, eks ole. Tahaks, et ühesõnaga saaks oma söömised ära teha, vestlemised ära teha, kokkusaamised ära teha ja ei taha mingi lisaliigutusi teha. Samamoodi on ju muudes eluvaldkondades, noh, näiteks liikluses samamoodi, ütlesid ilusti, et sa tahad lapsed kooli viia, asi oleks korras, lähed tööle, hakkas seal tööd tegema, ei pea mõtlema selle peale, et kurat, et noh, et vaata, sel kell ajal sealt nagu no, need hüpekad ja siis on seal piirangud ja ei saa, eks ole. Nii et ega lõppkokkuvõttes selle idee eesmärk on ka see, et muuta nagu meie elu siin mõistuspärasemaks, alustades liiklusest. Jah, kindlasti, et see liiklusvõrgustik ongi siuke nagu esmane asi, et kui linna ehitatakse üldse, kui nagu uut linna rajatakse, siis meil ongi see nagu nii-öelda see liiklusvõrgustik. Et tee on esimene asi, et kuidas ta viib punktist A punkti B, kui seda teed sul ei ole, järelikult sul on nagu, sul on raskusi sinna pääsemiseks. Inimesed hakkavad mõtlema, et noh, kas on mõistlik see koht, kuhu, et sinna nagu nii-öelda enda elukoht rajada. Tegelikult Tartu on meil hästi kompaktne. Me saaksime korda enda nii kergliiklusvahendite võrgustiku kui ka teede võrgustiku nii, et me saame nii-öelda koos liigeldes ja mitte tekitades nii-öelda ohtu üksteisele. Sest tegelikult noh, me peame aru saama, et ei ole jalgrattaomanikud vees autoomanikud või jalakäijad vees autoomanikud ja jalgrattaomanikud. Sest noh, praegu kui tekisid need elektrituksid, siis tegelikult hästi palju jalakäijad ütlesid, et nad sõidavad nii kiiresti, et nad võivad meile otsa sõita. Ja see ongi see probleem. Et tegelikult enam ei ole oht auto, vaid nüüd on võib-olla oht mõnes mõttes ka see elektrituks, mis sõidab siis suurel kiirusel. Ja me peame nüüd ongi nagu väga me peame nagu ära märgistama, et kus on siis see jalgrattatee ja kus on see kõnnitee. Ja see on see nagu võti, et siis need tõuksiga sõitjad sõidavad ühes reas, jalakäijad kõnnivad rahulikult oma poolel ja nad ei sega üksteist või ei tekita ohtlikku olukorda. Et see kõige tähtsam on see turvalisus. Turvalisus tunne on see kõige tähtsam, mis meie nagu tartlastel peab olema. Ja meie idee ju koosnabki kolmest osast. Üks on siis nende liiklus nii-öelda märkide väljapanek, et siis nii-öelda ära märgistada need kohad, kus on nii-öelda rohke kergliiklusvahendite kasutus. Näiteks meil on kaubamaja kõrval suur parkla, suur mitte parkla, vaid laadimisjaam, mis on jalgratastele. Ja noh, nii palju kui me Kirilliga vaatasime, et kus on võimalik seda nii-öelda ehitada seda laadimisjaama, siis ta enam vähem ka läheb sinna sama kohta. Et to on kõige mõistlikum, et seal on bussid lähedal, seal on kaubamajad lähedal ja nii edasi, et sa saadki enda nii-öelda selle kergliiklusvahendi tuua sinna, sa paned ta sinna, kinnitad ära, paned ta laadima, käid oma, teed oma ostud ära, võtad selle kergliiklusvahendi ja sõidad tagasi koju või sõidad tagasi näiteks tööle või kuhu iganes. Et see, et noh, mõni võib vastu väitena öelda, noh, et sa saad ju 20 kilometrit umbes sõita selle tõuksiga, noh, ma saan küll 20 kilometrit, aga võib-olla minu töö seisnebki selles, et ma sõidan mööda mingid objekte. Kuidas siis olla? Või ma tahan tulla rahulikult, et ma panen selle tõuksi sinna parklasse, on ju, ta samal ajal ka laeb, on ju, et minu jaoks on see turvaline. Ma ei pea seda kaasas kandma, näiteks kui ma lähen kaubamajja. No see oleks ikka raske kaasas kandma seda akut. Aga kui sul on nagu ebamugav seda teha,
siis sa ei lähe tõuksiga, siis sa võtad auto. Sa lähed autoga. Aga kus sul on mugav, et sa saad selle sinna ära parkida, laadima panna, käid teed oma ostud ära, paned oma ranitsesse või kotti ja sõidad selle rahuliku koju edasi. Inimesed ostavad seda. No mugav. No nii on. Ja see väide, et sa saad ju tööandja juures laadida. Okei, kui sa oled ise tööandja, siis võibolla sa lubad seda. Aga mõtle tööandja, see on tema jaoks ju kulu. Sa laed juba enda isikliku transporti, okei, siis ma homme äkki ma ostan endale elektriauto ja hakkan töö juures tankima. See ei ole ka nagu lahendus, et peabki sellele natuke loogiliselt lähenema. Et ongi siis kolmes punktist koosneb siis meie idee, on siis need liiklusvahendid, on siis see laadimisjaam ja siis nii-öelda kriitilistemate, et me saame aru, et me selle raha eest ei suuda maailma parandada, et see on liiga vähe, et linn peaks omalt poolt ka rohkem panustama nende võrkude loomisesse, aga kriitilistemate nii-öelda ristmikute nii-öelda korda tegemine, et vähemalt seal ei tekiks neid ohte, sest ristmik on kõige ohtlikum koht. Ristmik on kõige ohtlikum koht, sest seal ristuvad igasugused teed, autoteed, kõnniteed, kerglikusvaheteed, et need korda teha, vähemalt. Tead, kuule, et see on vinge idee. Ma ei teadnud sellest mitte midagi, aga mida rohkem ma sellest kuulen, seda rohkem ma näen, see on tegelikult meie linnale ääretult vajalik. Et idee number 17 ja saate hääletada siis esimesest kuni 7. oktoobri, nii et kindlasti tutvuge ka teiste ideedega, tehke õige valik. Ja idee number 17, ta me päris saadet veel ära ei lõpeta. Grill, ma küsin su käest seda, et te olete kindlasti oma sõprusringkonnas, suhtusringkonnas, ka valimistega seoses inimestega suhelnud. Olete ju seda ideed ka tutvustanud, eks ole? Aga kuidas inimeste tagasi on, saadakse aru või vaadatakse, et kuidagi... Ei, saavad ikka aru, sest kõik rääkivad ja noh, ma ei tea, mul iga teine sõber kasutab meie linna poolt pakutud jalgrata ringlust. Et see on mugav esiteks, see on kiire, see on odav. Ja aga ohutult sa saad praegu liikuda ainult kesklinnas. No nii on. Ja väljas poolt on... kohe nagu tekib mingi nejama. Ja samamoodi tõukeratud, jah. Et no, elektrivahendid. Et sa võid õhtult tulla koju, sa unustad laadida seda. Ja. Hommikul lähed tööle. Sa vaatad, et okei, sinna ma jõuan, aga tagasi. Ja. Ei, ma võin sulle öelda isiklikult, et mul kogemus on see, et ma olen kaks korda jätnud niimoodi laadimata, mõtlen, et ma liitsi täna või unustan ära, järgmine päeval olen sõitma ja siis 5 km lükkan ratast nagu koju tagasi. Ja see ongi see sama olukord. Nii et... Et praegu on lihtsalt natukene veel keeruline seda kasutada igapäevaselt. Jah, mida on keeruline, seda ei kasutada. Jah. Ja head lahendused jäävad siis nagu tulevikku. Aga miks teata tulevikku, toome ta tänase päeva. Nii et idee number 17 kindlasti väärib toetamist. Ma arvan, et esimest korda osalen sellel aastal ja toetan seda ideed, sellepärast, et ma ei tea, minu arust ei olegi midagi olulisemat, nagu sa Ismail ütlesid, ühendused on kõige tähtsamad ja kui ühendusi pole, siis ei saa muid igapäevased toiminguid, tööasju, eluasju teha, nii et see asi tuleb korda saada. Aga saate päevasündmuse lõpetamiseks, te mõlemad kandideerite ju ka kohalikel valimistel, öelge oma peamised teisid ja kandidaadi number ja nimi ka uuesti, et valijad teaksid langetada õige otsuse. Noh, nagu te teate, siis mina olen Ismail Mirzojev, kandidaadi number on 185 ja noh, põhiline asi, mida ma nagu luban või mille eest ma nagu seisan, miks ma üldse kandideerin sinna, on see, et ma arvan, et Tartus on natukene ebaõiglane, et meil on lasteaia tasud liiga kõrged. Nad on ühed kallimad Eestis. Ja kui me vaatasime, et nüüd alles paar nädalat tagasi Mihhail Kõlvart esines ja ütles, et alates teisest lapsest on kõik tasuta, toiduraha neil ei ole, ranitsa toetus on neil 380 eurot, on ju, et see on väga suur abi peredele, kus on palju lapsi. Mul on endal kaks last, üks käib juba lasteaias, on ju, teine hakkab kohe arstiga hakkab jälle käima lasteaias, et see raha, ma isegi kirjutasin ühe artikli Postimees, kus ma arutasin välja, et ühe lapse pead kuskil aastas on 1400 eurot, on see, mis nagu pere välja annab siis nii-öelda lasteaia maksule. Ja ma arvan, see on natukene ebaõiglane. Meil on isegi kõrgharidus Eestis on tasuta. Ja põhiharidus, gümnaasiumiharidus, kutseharidus, kõik on tasuta. Mine õpi kas see mitu korda. Kutseharidus sa võid õppida mitu eriala, see on kõik tasuta. Aga lasteaed, mis on nagu nii-öelda alusharidus, kus laps saab nii-öelda endale nii-öelda vundamendi, mille peale rajada enda haridusteed,
et see on meil tasuline, see on nagu paradoksaalne, minu jaoks nagu ebaõiglane nende väikeste laste vastu ja ka nende vanemate vastu. Nagu ma ütlesin, et me räägime sellest, et meil on elanikkond kahaneb ja Tartus kahaneb see drastiliselt, et kui Tallinnas kasvab, siis Tartus kahaneb, siis inimesed lähevad välja. Ja kui me räägime üldse Eestist, on meil ka ju tegelikult seda uut põlvkonda ei tule peale. Ja. Me oleme sellega mures, et meil on pensionäre rohkem kui noori. Et me peamegi nagu muutma kuidagi lapsevanematele, lastele kuidagi selle mugavamaks, et lapsevanematel tekiks kindlus, et nad saavad lapsi kasvatada ja riik aitab neid sellest. Et sa maksad ühekordse mingisuguse toetuse, ma ütlen ausalt, lapse peale läheb hästi palju raha. Lapsi ei ole ühekordne projekt. Jah, see ei ole ühekordne projekt. Kogu aeg igasugused huviringid, igasugused trennid, igasugused lastaiad ja nii edasi on ju, et sa tahad, et see laps elaks parimas maailmas, mis sa talle pakkuda saad. Ja ma arvan, et riik peaks tulema appi vanematele, sest noortel on raske. Mõni noor käib koolis, ülikoolis ja nad tahavad ka pere luua on ju. Ja neil peaks olema selleks hästi head võimalused. Ja noh, nagu ma ütlesin, ei ole õige see, ei ole õiglane, mitte õige. Õiglane ei ole see, et sa kõrghariduse maksad kinni kõigile, mis sest, et see on valiku küsimus. Sa oled juba 18 täis, sa saad ise valikuid teha, aga laps ei saa valikuid teha. Ja see on baas, mille peale ta ehitab oma põhikooli, oma gümnaasiumi ja oma kõrgkooli. Ja need on meie tulevased vabariigi kodanikud. Just. Et üks lubadus on see, et ma seisan selle eest, et lasteaiad saaksid tasuta. Ma lubasin seda oma tütardele ja ma lähen sellega lõpuni. Ja teine asi, mida ma nagu kindlalt seisan sellest, et meil oleks tasuta bussiliiklus Tartus. Miks seda on vaja? Ma seletan, Tartus ei ole praegu nagu sellist präänikud. Miks peaks Tartusse sisse kirjutama? Ei ole. Põhimõtteliselt ainukene asi, mida annab see sisse kirjutus sulle, on see, et sa saad valida valimistel. Riigikogu valimiskoovalimised. Paljud siit ei huvita see. Mida Tartu pakub tartlasele? Noh, ega midagi erilist ei pakugi. Midagi erilist ei paku. Mõni toetus on ju. Laps sünnib, saad mingi väikse toetuse, mis on tegelikult väiksem kui naabervaldkondades ja nii edasi. Valdades. Kuld lusika vist saab, hõbelusika. Hõbelusika saab on ju Urmas Klaasilt ja nii edasi. Ja. Et siukese nagu väiksed asjad on ju, mis tegelikult saab igal pool. Tallinnas, kui tehti tasuta transport, kohe oli näha seda, et inimesed hakkasid sisse kirjutama Tallinnasse. Ja keskelt läbi üks inimene toob linna eelarvesse 1000 eurot, kui ta sisse kirjutab. Ja te võite arutada, kui meil 1000 inimest liitub. No see on suur summa. Jah. Ja kui meil ühineb 10 000, on ju, mis tegelikult siin elavad, sest meil elavad siin ju kõik Lõuna-Eesti inimesed elavad Tartus. Lõuna-Eesti inimesed elavad Tartus, aga nad ei ole sisse kirjutatud. No siis neil ei ole mõtet. No ja 10 000 inimest, kas see on 10 miljonit? Aga selle eest teeb ju korralikud projektid juba. Just, selle 10 miljoniga saab nii tasuta lasteaia teha, kui tasuta bussi, kui ka jääb veel raha üle mingites muudeks projektideks. Ja kui me räägime, et need ongi nagu kaks asja, et mida mina näen, et peaks nagu Tartus ära tegema, on see lasteaia kohatasu kaotamine ja toiduraha, et meie lapsed saaksid kvaliteetse alushariduse, et neil oleks tagatud võimalused kõigile võrdselt ja siis tasuta bussi sõita, et siis inimesi kutsuks Tartu rohkem. Sest olge mausud, ühistranspordi kasutatakse, kas on mugav kasutada on ju, või näiteks autot ülepidan on liiga kallis. Et me aitame sellega inimesi, on ju tudengeid, töötavaid inimesi. Pensionärid on nii tasuta Tartus, aga me peame just aitama neid noori, peresid, lapsi, kes käivad koolis. See on ka ju peredele toetus. Et kui laps käib koolis on ja ka sa ei jõua teda kogu aeg vedada autoga, siis ta käib bussiga, aga bussist tuleb maksta. Et nende perede toetus on see kõige võtmesõna, mille ees mina seisan. Noor pere isana. Toetan. Kirill, sinu lõpsõna, sinu teesid. Mina seisan selle eest, et Tartus on vaja ehitada linnahalli koos perekeskusega. Sest see hoone on, läheb vajalik mitte ainult tartlastele, vaid kogu Lõuna-Eesti elanikudele. Ja neid on praegu umbes 300 000. Et meil kindlasti Tartus, ma ei tea, meil isegi Eestis, ma arvan, ei ole sellist perekeskust, kus sa saaks mingit, oleks aktiivne puhkus,
et lapsed saavad puhata, saavad vanemad puhata, et näiteks nagu suuremates linnades on, et ma ei tea, mingine suusatamine. No jah, kus oleks, oleks kõik asjad kokku kuundatud, ja, ega ei ole ja, kuulnud küll. Jah, ja. Et see oleks vinge. Ja kindlasti ka seisan selle eest, et lasteaiad, nagu Ismail, sest kui vaadata statistikat, siis esimesel kohal on Viimsi vald, teisel kohal on Tartu linn. Et kui me räägime, kallituse suhtes. Ja no, Tartu on palju suurem kui Viimsi vald. On. Ja praegu vaatasime, et kui oleks tasuta, siis keskmiselt üks pere säästab 1500 eurot aastas. See on üks puhkus. No jah, ja see on 120 eurot kuus ja. Sisuliselt. Jah, et see on kallis kindlasti. See on väga kallis tänapäeval. Ja ühistransport. Jah, sellega on ka suht suur mure, sest meil üks kord aastas on selline päev, et autojuhid saavad tasuta sõita ühistranspordiga. Mm. Ja no, ma soovin seda kasutada, soovin seda proovida teha, kui ma liikun autoga, aga ma isegi ei tea, kust ma saan piletid osta. Mina ka ei tea. Ja see on lihtsalt keeruline. Nagu. On keeruline. Et kui mul oleks üks kaart ja ma tean, et mul selle kaardiga on kõik tasuta, pole probleemi. Yeah. Kui ma tahan täna minna tööle autoga, siis ma lähengi. Autoga, sorry, bussiga. Bussiga, jah. Ja nii on, jätad kuhugile suurde parklasse auto ja lähed bussiga. Ja aru saada, kui inimene elab Annelinnas ja töötab Ropkas, siis tal on autoga mugavam minna. Aga kui ta elab Annelinnas ja töötab kesklinnas, siis bussiga on mugavam, sest kesklinnas autoparkla on suht kallis. No nii on. Ja. Kas ütled oma kandidaadi numbri ka, et inimesed teaksid sinu poolt hääletada? Kirillov teeb 187. Et igal juhul minu toetus ka sulle, igati mõistlik, noor, tubli mees. Aga sellega on tänane päevasündmus lõppenud. On siin kandidaadid, noored mehed, kelle poolt tasub hääletada. Ja tulles tagasi veel kord selle päevasündmuse põhiteema juurde, käige ära kaarsillal, vaadake üle 25 ideed. Kaaluge põhjalikult ja siit saatest jäi küll kõlama, et väärt toetamist on idee number 17. Kohtumiseni järgmistes saadetes.